ではありません。isn't, aren't. In this lesson, you will be able to say is not or are not. For example, これは野菜ではありません。This isn't a vegetable. The structure of negative sentences. これは野菜ではありません。あり is a verb ある。ある means is or are, and ん means not. So, ではありません means isn't or aren't. Other variations. ではないです。これは野菜ではないです。ない means not. This means is or are. So, ではないです means isn't or aren't. ん and ない。ん means not. ない means not. So, you can memorize as N for negative. では and じゃ。では can be replaced with じゃ。じゃ is colloquial form of では。ん and ない means not. では can be replaced with じゃ。So, there are four ways to say isn't or aren't. ではありません。じゃありません。ではないです。じゃないです。ではありません is most formal. じゃないです is most casual. Example sentences. コウモリは鳥ではありません。A bat is not a bird. コウモリは鳥ではありません。キノコは野菜ではないです。A mushroom is not a vegetable. キノコは野菜ではないです。クジラは魚じゃありません。A whale is not a fish. クジラは魚じゃありません。ウイルスは菌じゃないです。A virus is not a fungus. ウイルスは菌じゃないです。The next lesson is マス形 must form of verbs.
See you in the next lesson.